Үтүө күнүнэн күндү Кэскил хаһыат ааҕааччылара, оҕолор, төрөппүттэр! Бүөтүр оруолун мин бу ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар Руслан Тарковскай Алампа Анипазий Степанович Софронов «Таптал» пьесатын туруорбутугар бу миэхэ бу оруолу биэриэҕиттэн оонньуу сылдьабын. Баара-суоҕа хаҥа икки ый буолла. Бу Бүөтүр туох хайдах киһиний, туох дии саныыгыный диир эбит буоллаххытына, Бүөтүр үөрэх диэн баран муннукка атаабыт киһи буолар. Уонна оттон бу Кэтириистиин бииргэ улааппыт буолан Кэтирииһи уруккуттан сөбүлүү көрөр, маҥнайгы тапталын курдук саныыбын уонна ол маҥнайгы тапталын ойох ылан бур-бур-буруо таһааран биир дьиэҕэ эйэ-дэмнээхтик олорон сүбэлэрин холбоон ыал буолуохтарын баҕарбыт киһи буолар. Онтон бу пьеса туохха үөрэтэрий диир эбит буоллахха, былыр сахалар этэргэ дылы бу аныгы кэм курдук интернеккэ билсиһэн дуу, ханна эрэ биэчэргэ билсиһэн дуу ыал буолбаттар, биллэн турар. Былыргылар бу оҕолорун төһө кыалларынан кыахтаах ыалга биэрэ сатыыллар. Кыыстаах буоллаххына, кыахтаах ыал оҕотугар оҕотугар эргэ биэрэ сатыыллар. Отулуул оҕолоох буоллахтарына эмиэ биллэн турар элбэх приданнайдаах кыыһы бу уолларыгар булаатылар диэн. Ол кэмтэн бу тахсан киһи дьиҥнээхтии бу сөбүлүүр киһитин бэйэтэ талан ылыахтаах диэн санааттан бу Алампа бу айымньыны суруйбут диэн сабаҕалыыбын. Онон Таптал диэн сүдү күүс, таптал диэн бэйэтэ бу олохпут сүрүнэ буолар диэн туоһулаан суруйбут дии саныыбын. Онуттан туох баар үтүө, кэрэ, сырдык дьиэ кэргэн тапталтан саҕаланар диэн. Бу Алампа Кэтэриис Кэтэриискэ дьолу тоҕо биэрбэтэ диэн эп. Мин санаабар, Алампа Кэтэриискэ дьолу биэрдэ дии саныыбын. Кини бу орто дойдуга таптал диэни биллэ, таптал туһугар турууласта. Хайдахтаах курдук кини күүстээх санаалаах дьахтарый? Уонна төһө даҕаны бу ыар дьылҕаламмытын иһин кини бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу эрэ хаалларбыт, туох эрэ сыаллаах-соруктаах киһи буолар эбит. Бу мээнэҕэ суруллубатах, мээнэҕэ айыллыбатах образ буолар. Кини бу Алампа оччо оччо оччолорго ол кэмнэргэ дьахтары хайдах курдук атаҕастыылларын, таһыйалларын көрдөрбүт буоллаҕына, холобура, билиҥҥи үйэҕэ ити эмиэ баар суол эбит. Ол гынан баран Дьоннор өйдөөн оннук буолуохтааххыт, бэйэҕит бодоҕутун көннөрүҥ, дьахтар диэн бу таҥара кэриэтэ диэн, бу дьахтар таптал туһугар хайдах курдук туруулаһарый, сырдыкка талаһарый диэн бу ааҕааччыга, көрөөччүгэ өйдөтөр биир хайысха. Алампа бу айымньыта туохха үөрэтэрий диэн бу ону кырдьык сэгэтэн көрдөрдүм. Бу дьон өйдөөн бэйэҕитин көрүнүҥ, хайдах бу сып-сырдык кэрэ уобараһын ийэни, балтыны, кыыс оҕону хайдах курдук киһи сыһыаннаһыахтаахпытый? Уопсайынан киһиэхэ сыһыан олох хатамматын төрдө диэн киһи киһиэхэ мэһэйдэһэриттэн буолар эбит. Дьэ, туох наадалаах буоланнар туора киһи олоҕор мэһэйдэһэллэрэ буолуой? Оо, ол улахан сыыһа, ити кэтэриис тыллара эһэ. Итинник бу этиллибит тыллар элбэхтэ иһиллэллэр бу айымньыга. Кэтэриис эрэ буолбакка, бу күлүк үөдэр эмиэ иннэ диэн турардаах. Эмиэ дьон мэһэйдэһэриттэн киһи олоҕо тосту уларыйан, алдьаныан сөп диэн. Биир да тылын түһэрбэккэ болҕойон туран аахтахха, бу айымньы айымньы олох дириҥ ис хоһоонноох, олох духовнай. Бу сир-халлаан тула ис хоһооно манна эмиэ баар. Холобура, оннук эмиэ өйдөөн көрүөххэ сөп. Холобура, киһи болҕойон туран, иһитэн туран аахтаҕына, онон барыгытыгар үчүгэй баатык болҕойон туран бу айымньыны ааҕыҥ, бэйэҕитигэр элбэҕи билиҥ. Саҥа туох эрэ кырдьык эһиэхэ үөрэтэр кыахтаах буоллаҕына, ону ылыныҥ бэйэҕитигэр.